Dari keluarga PP kan? Oke, brewok. Oke, inilah wajah-wajah komunitas cucukan dari Cilacap Barat, Pangandaran. Halo guys, dari mana guys? Gandrung Tasikmalaya. Kata-katanya Dan gimana guys? yang terakhir ada dari Papua. Dengan oke, semoga oke yuk. Yuk. Di Ya, grand dan opening. di kelas cucukan Rosgan, tiketnya, yuk tiket karena ada door prize-nya. Jeri malah. Banjir door prize, selama mandek door prize-nya. Oh, jebodrak. Eksekusi. Orang dari mana guys? Ini Ayo, langsung tampil ditanya, perdana. cucukan, satu, burungnya guys. dua. Ada si pencu. Setelah menunjukkan nanti disiapkan di kelas Sogon Trotoskan. Setelah Sogon Trotoskan nanti ada di Peciloskan. Setelah Peciloskan nanti ada di Sogon Dewasa Tantangan. Ya. Kupling. Siap yuk. Ya. Yo, main.
Yo, jangan lengah. Jalan 2 menit. Capek, Bu. Capek. Wis oli nilai itu, Bro. Cek. Cek poin. Cek poin. Waktu berjalan 5 menit. Bantu. Ini manuk. Main 430 kiannya 11 kiannya niki kira ya lu ngasih 20 Wis 4 menit ya gitu. Wis arep aja sing sak. terus turu bae wis 1 menit terakhir. Wis 1 menit lagi. Wis lah. Semenit kan ada lulu. Tambah. Dulu. Wis bisa mulai. waktu kamu 40 mana Jadi Nomor 2. Emang
Tapi yang gue nyangkut. 3, 2, selesai. Aduh. Nomor 23. Tangan dulu. Merah 3. Terus nomor 17. Ya, Itu acara launching AMC sponsor oleh Zen Music Entertainment. Ada Kalasem, Gaspol, Galvan Nexta, RBK, Kios Bulu RBK, Kios Bulu Sapako, Kios Burung Kandang Macan, 23. Kios Burung Benggala, Pas banget ini. 10. setelah besoknya nanti dipersiapkan di kelas Sogron Trotoskan. 10. Setelah 400. Sogron Berarti 500. nanti ada Pleci Loskan. Setelah itu ada Sogron Dewasa Tantangan. Pira sih Bu? Mungkin 1.100 taruh 1.100 taruh 400 ya. Kita tapi kan nomor cilik ya. Pira. 1.100 nih. Hai, iya kok. 6 abang. Ya. Terima kasih untuk komunitas kebetulan luar biasa dari Cilacap Barat, Cilacap Kota, Cilacap Utara, ada Pangandaran, ada Banyumas, Purwokerto, Tasikmalaya, Cilongok, dan yang terakhir dari Papua.